Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ni pagayam a Jacqueline iti Saudi Arabia. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, maysaak nga OFW ditoy Saudi Arabia. Liwliwak ti panagdengdengngegko iti programam babaen iti YouTube. Addan dua nga annakko, ni lakayko ket adda dita Pilipinas. No apay nga addaak ita ditoy ballasiw taaw, kastoy man ti makagapu." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Jacqueline ditoy dramatayo, Dear Mr. Lonely. Hello, Manang. Hello. Hello, kinasaritak ni Nanang itay. Adda imbagana kaniak. Ket diak ammo no maragsakanak wenno saan. Ania dayta, Manang? Makiasawaka kanon? Kua, Manang. No makiasawaka, asino ngay ti kaduan ni Nanang dita balay? Kua. Panawam ketdin ni Nanang ket baketen. Ania ngarud ngay? Alangan met nga agbakbaketak a balasang gapu iti panangay-aywanko ken ni Nanang. Saanka a pawilan a makiasawa. Ti kayatko laeng, dimo panpanawan dita balay ni Nanang. Ibagam idiay mangasawa kenka a ditakayo balay nga agian. Sige, Manang. Ta kasaritakto ni Edwin. Talaga kadi a desididokan a makiasawa? Ag-26-akon, Manang. Diak kayat ti mabaketan a balasang. Kaano ngay ngarud ti planoyo a panagkasar? Ipakaammokto kenka, Manang. Idiay balaymi ti pagyananta, ta nalawlawa idiay. Kua, Edwin. Kinasaritanak ngamin ni manangko. A no mabalin, idiay balaymi ti pagyananta, ta awan kadua ni Nanang. Adayo idiay lugaryo ti pagtrabtrabahuak. Agasem met dayta 3 nga oras a biahe no sumrekak ken agawidak. Kasano ngarud itan? Siak ti rumbeng a masurot, ha? Siak ti rumbeng nga agdesision. Ngem, kasano ni nanangko? Adu dita ti kakabsatmo a mabalin a mangkadua kenkuana. Apay, sika laeng aya ti anak? Nanang, panawandakan a. Saan met ngamin a kayat ni Edwin nga agyankami ditoy balay. Maawatak, anakko. Saan a bale, ta agsisinnublat dagiti kakabsatko nga umay mangkadua kenka ditoy balay. Naibagada met ketdi kaniak dayta. Itugotda kano dagiti appokoyo no umaydaka pasiaren tapno naragsakto ditoy balay. Ket sapay koma a, ta maaddaankayo a dagus ken ni Edwin iti anak, tapno umayyonto met ipasiar ditoy. Wen, Nanang, matungpal dayta nga imbagayo. Ket ayannan ngay ni Edwin? Ibagbagkatnan dagiti gamitmi idiay inarkilana a lugan. Ket agan-annadka a idiay pagyananyo. Pakibagayam a nalaing dagiti masangpetam a pamilia ni Edwin. Wen, Nanang. Simmangpetkayo gayamen, Edwin. Wen, itaykami pay a simmangpet. Ket, kumusta ngay ti biaheyo? Saan man a ti la damdamagem a lakay. Edwin, apay a kasta ti panangsungsungbatmo ken ni tatangmo? Nagkulit ngamin, nagadu a damagdamagenna. Tatang, addakamin. Nasayaat met ti panagbiahemi. Ngem makabannog a talaga. Ay na, maragsakanak ta nakasangpetkayon, balasangko. Nakitam kadin diay pagyananyo idiay likud? Diay bassit a balay idiay? Wen, Tatang. Impakita idin ni Edwin kaniak. Nawayaka latta nga umay ditoy balay, Jacqueline. Addakami ken ni nanangmo ditoy. Wen, Tatang. Jacqueline, ania ngay ti ar-aramidem dita? Intan a idiay balay. Kasarsaritak pay ngarud ni Tatang. Ay, umunegka man dita balay, sika a lakay. Edwin! Makauma, makisasao iti kakasta a tattao. Naibagkatko amin dagiti gamit ditoy uneg ti balayta. Saan pay met a nalinisan ditoy uneg. Ket linisam a! Alangan a siak pay la ti paglinisem. Agliniska ta adda papanak. Sadino ti papanam? Ay na, ta nagkulitkan aya. Nangngegmo met ni Tatang a nakulit. Ay, Apo. Kagurgurak ti nakulit a tao. Isu a dika man damag a damag. Maawatam, a? Adda kadi sidaenyo, balasangko? Diak masango ti agluto, Tatang. Ta madama ti panaglinisko. Umaykanto mangrabii idiay balay. Inlak-amnaka ni nanangmo. Ay, kasano ngay ni Edwin? Rimmuar kadi manen? Wen, Tatang. Diak ammo no sadino ti napananna. Ilaamton iti kanenna. Adu ti inluto ni nanangmo. Nagpartiak ngamin iti manok, ta simmangpetkayo. Ay na, simmangpetak laeng, impartiandakon iti manok. Ay na, agyamanak a, Tatang. Innak agtrabaho. Apay, ania nga oras a simmangpetka idi rabii? Diak napuotan a. Parbangonan idi nagawidak. Agat-arakka pay. Inawisnak ngarud ti kumparek nga ag-shot kami. Sumrekka iti trabahom nga agat-arakka? Ania koma ti problema iti dayta? Manganka pay a. Adda met naluto a pamigatan. Saanen, awan ganasko a mangan. Innak ketdin. Edwin, agdadagsenak. Ket nasayaat a. Kaduaennakto koma a mapan agpa-check up. Masapul pay aya. Inkanto lattan. Kaska la ubing met a masapul a kadkaduaan. Hello, Manang? Naganakka met gayamen, dimo pay imbagbaga kaniak. Imbagak met ken ni Nanang. Mabainak a mangibaga kenka. Ta ammok a gumurguraka kaniak agingga ita. Kasano a diak gumura? Pinanawanyo ni Nanang idiay balay. Saan ngamin a kayat ni Edwin nga agyankami idiay balay. Ay, ala wenen. Saanta a pagsaritaan dayta a banag. I-on-mo man ketdi diay video, ta kitaek man dayta anakmo. Sige, Manang. Oh, adda ita. Naka-on-en, Manang. Ay na, wow! Nag-cute metten a baby. I-close up mo man ngarud tapno makitak no asino ti karuprupana. Oh, adda ita, Manang. Naka-close up-en. Ay na, nagtangos met gayam ti agongna. Talaga a karuprupam, adingko. Ay, nakaturog pay laeng, Manang. Sige, kayatko laeng ngamin a makita ti kaanakak. Isu nga immawagak. Ket, kumustaka metten dita abroad, Manang? Ay, talaga a makaw-awidakon. Ngem an-anusak, ta agpapaadalak pay laeng. Sikanto ti sumukat kaniak ditoy. Ay, awan planok nga ag-abroad, Manang. Ay, ala ngaruden, ta ni, adu pay ti aramidek. Sige, Manang. Agan-annadka dita. Jacqueline, apay ngay a sikan sa metten ti agtrabtrabaho, ket saanka pay met a nakatanggad? Ayan ni Edwin? Rimmuar, Tatang. Saan pay a nagaw-awid. Unay met daydiay a taon. Ammona a kasapulam, rimmuar ketdin. Diak met malapdan. Agapakami ngamin no lapdak, Tatang. Ni, isu daytan. Apay, sadino ti nagapgapuam, sika, Edwin? Awan bibiangmo, sika, lakay. Nabartekka manen? Kanayon a kastana. Tunggal rummuar, mabartek inton agawid. Kunak man no kunam nga agbalbaliwkan no mangasawaka. Mammartekka met latta. Kababain pay iti asawam. Diyo bibiangan ti biagko. Ay! Edwin, apay a kasta ti panangsungsungbatmo ken ni Tatang? Na. Nakariingan ni baby. Pagsardengem man dayta. Basta sumangpet da tao, sangit a sangit. Pasensiakan a, Nanang. Pinaumayka ditoy balay. Diak ngamin maguantaan ti agaw-awir ken agasikaso ditoy balay. Maasianak laeng ngamin kenka, isu nga immayak. Kunak a no tultulongannaka ni lakaymo. Adda met ngamin trabahona. Dimo ibagbaga ken ni manangmo nga umayka tulongan ditoy, ta sigurado nga agunget daydiay. Wen, Nanang. Ania kadi ti problemam, Edwin? Tunggal agawidka, nabartekka? Ibagam no ania ti problemam. Problema? Awan ti problema. Apay ngarud a kanayon a nabartekka? Liwliwak ngarud ti arak. Dinak payen matulongan ditoy balay. Dimo payen maaw-awir ni baby. Ta nabartekka met a kanayon. Dimo man italek kaniak dayta. Wen a, ta amangan no maibatam ni baby. Ken maysa, adda met ni Nanang. Bay-am nga isu ti agtrabaho ditoy uneg ti balay. Ania? Hello, anak. Nanang, sabalin sa met dita balay nga ayanyo. Kua. Akin balay ngay dita? Immayko sinarungkaran ni adingmo a Jacqueline ditoy balayda. Kasaritak man ngarud ni Jacqueline, Nanang, ayabanyo. Sige. Jacqueline, umayka man, ta kasaritanaka kano ni manangmo. Wen, Nanang. Oh, apay, Manang? Ania ti ar-aramiden ni Nanang dita balayyo? Kua, Manang. Agbakbakasyon ditoy. Kasta aya? Wen, Manang. Kasaritak manen ni Nanang. Wen, Manang. Oh, Nanang, oh. Nanang, paw-itankayonto iti kuartayo a paggatangyo iti agas ken bitaminayo. Gumatangkayonto metten iti kayatyo a kanen. Wen, anakko, ket agyamanak. Apay a sangit a sangit itay ni baby, Jacqueline? Naibus ngaminen ti gatasna, Nanang. Awan met ti it-ited ni Edwin a sueldona. Nay, apay ngay? Ania ngay ti pangigasgastosanna iti sueldona? Arak, Nanang. Ay, unayen. Mabiit laeng. Alaem daytoy impaw-it ni manangmo a kuarta. Ta inka igatang iti gatas ni baby. Ngem. Ala ketdin. Ay, kaasi met ni baby. Awan gatasna. Hello, Manang? Jacqueline, mabalin kadi a pagawidemon ni Nanang? Nakakaasi met gayam dita balayyo. Asino ti nagkuna? Adu ti mangibagbaga kaniak. Mammartek met gayam ti asawam. Iresponsable nga ama ken asawa. Manang. Isu a pangngaasim ta pagawidem ni Nanang, ta diak kayat nga agtuok ta baketen. Pagtrabahuem dayta asawam. Isu ket nga iresponsable ta ammona nga adda ni Nanang a mangtultulong kenka. Sige, Manang. Pagawidek ni Nanang. Edwin, nagawiden ni Nanang. Ket, ania koma no nagawiden? Nauman a. Ta sika ngamin. Dayta la agin-inum ti ar-aramidem. Ta apay a siak ti pabasolam? Pangngaasim, Edwin. Agbalbaliwka koman para iti pamiliata. Agbalbaliw nga? Ania koma ti ar-aramidek a dakes aya? Dayta bisiom. Mabaybay-andakamin a pamiliam. Saan a kayat dagiti kakabsatmo ti ar-aramidem a kasta. Saan no saan? Asinoda koma iti biagko? Apay, ipatayko no saandak a kayat? Pasensiakayon, Tatang. Umayak pay laeng umutang iti bagasyo, ta awan kanenmi. Ay, unayen dayta a kasasaadmo, anakko. Sa pay masikogka iti maikadua nga anakyo ken ni Edwin. Wen ngarud, Tatang. Ala, inka lattan idiay kusina. Adda idiay ni nanangmo. Dumawatka metten iti sidaenyo. Agyamanak, Tatang. Ay, pasensiakan a. Diak met mabagbagaan ni Edwin. Lakayakon. Dinakon dengdenggen. Kaguranak no adda ibagak kenkuana. Hello, Manang? Nagpakpakaasi kaniak ni Nanang a tulonganka. Ta kasta unay kano a rigat ti biagmo. Manang. Aganakkanto manen iti maikadua nga anakyo. Di pay la nagbalbaliw ti asawam. Mammartek latta. Wen ngarud. Denggem toy ibagak, Jacqueline. Tulonganka. Agyamanak no kasta, Manang. Iti maysa a kondision. Agawidkan idiay balay. Manang? Idiaykan nga aganak. Siak ti makaammo iti gastos iti panaganakmo. Ken siak ti mangpaeskuela iti inauna nga anakyo, basta agawidkayon. Manang. Oh, apay nga agsangitka? Panawanmi ngarud ni Edwin. Wen, panawanyon ta asawam. Inikkam metten iti namin-ano a gundawayna, ngem saan latta a nagbalbaliw. Apay koma nga ibantaymo pay laeng ti bagim, ken nakakaasikayo iti anakmo no dimo panawan ti asawam. Sige, Manang. Tungpalek ti kayatmo. Jacqueline, anak, nadalusakon diay siled a pagturoganyo. Agyamanak, Nanang. Ammo kadi ni Edwin a nagawidkayon? Ay, Kua, ne, isu daytoy umaw-awag, Nanang. Mabiit laeng ta sungbatak, a. Sige. Hello? Apay nga awankayo ditoy balay? Agawidkayo, ita met laeng. Ditoykami pay laeng balay da Nanang, agingga iti agbalbaliwka, Edwin. Agawidkayo! Saan a mabalin a panawandak. Basta agawidkayo. Agbaliwka pay, Edwin. Tapno agawidkami dita balay. Puro bugkaw ti nangngegko manipud ken ni Edwin, Mr. Lonely. Addaak ita ditoy abroad, ta saan latta met a mangged ni Edwin. Ket ti damagko, agingga ita, agin-inum latta. Toy pagayammo, Jacqueline. Jacqueline, pagayamko, tarigagayko a sapay koma ta makapanunot ti asawam ket isardengnan ti bisiona. Ta isu ti ama a rumbeng koma a mangipaay iti kasapulanyo a pamiliana. Ala, agan-anuska dita abroad para iti pamiliam. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan ni Jacqueline manipud Saudi Arabia. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Elena Nudo, ken iti met direksion, Virgie Peclay. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Musical scoring, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.